Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Agwirira ntchito abwera kunoko kuti adzatsimikize kuti chachitikadi nchani kodi. Ndiye pali wena okuti amadziwa, pali ena okuti samadziwa koma amangodziwa ntchito zawo mmene zinalili. Ndiye ndi anthu amene asonkhana kuno, kuli anthu ambiri monga mmene mungaonere ino amene mukutiona pa television pano, mmene mungaonere ndi mmenemo, komanso ino amene mukutimvera pa MBC Radio 1 ndi mmene zilili kuno ku Mthunzi nyumba yachisoni. Brian Banda agwira ntchito ndi anthu ochuluka, mwamvaponso ena aja timakamba nawo apa amene amagwira ntchito ku bungwe la MBC, koma to Banda sanagwire ku MBC kokha, agwira mabungwe angapo, moti panonso ndili ndi mmodzi mwa akatswiri otola nkhani, kuulutsa ndi zina zotero amene wanditu anagwira nawo ntchito Brian Banda. Ena akukuonani kale pano pa television, koma ena amene akumvera wireless sakutha kukuonani. Ndimafuna kuti muwadziwitsani kuti munagwira nawo bwanji ntchito Banda, munasiyana bwanji, komanso anthu akudziweni. Chabwino, ine Kafe Maulidi. Brian mwina anthu ambiri atamva za imfa ya Brian mwina anandiganizira kuti koma Kafe zimenezi zamufikira bwanji. Ndikhulupirira kuti anthu anaganiza zimenezo potengera ubale omwe ine ndinali nawo ndi Brian. Ndi Brian timacheza kwambiri, noti pa ntchito zokha, koma ndi anthu oti ngakhalenso outside office timayenderana. Ngakhalenso kuti mwina ndili ndi vuto lina lake, Brian amatha kubwerapo kundithandizako. Imfa ya Brian yandikhudza kwambiri chifukwa Brian anali munthu amene anali munthu wansangala, komanso munthu olimbikitsa yena makapa ntchito. Ineyo nthawi yomwe ndimagwira ntchito ku Times, panali mavuto ambiri amene ndimakumana nawo. Mukudziwa atola nkhani tikamagwira ntchito yathu, si nthawi zonse yomwe umagwira ntchito ndikukomera wina aliyense. Pamakhala anthu ena mwina sizinasangalatse kukuchita ataki kumene. Brian nthawi zonse amakhala kumandilimbikitsa kuti amayi musadandaule. Muti ndani wakuti akuti chani, musadandaule, zisiyeni zimenezo, inu tendigwireni ntchito. Mukuti wakuti akuti chani, inu tateni tizipitani tigwireni ntchito. Amandilimbikitsa nthawi zonse, ndipo ine ndimakhulupirira kuti ndikhale kuti munthu olimba mtima mpaka nakumafika poti anthu ena amachita kundidabo kuti nsikana amalimba mtima chifukwa chani. Brian ndithu amandithandiza zimene zija nthawi zonse tikakhala kuti tikupanga zinthu limodzi. Komanso Brian anali munthu uja umapanga kuti mwina pali ntchito enake tikuyeneka tikagwire limodzi. Ndikangonazo kuti ine koma sindupeza bwino sindipita, Brian amakhala kudandaula, amayi ine ndikakhale ndekha kumeneko, ndikakhale ndekha. Amandilimbikitsa kwambiri Brian, kundilimbikitsa usatiso zaku ntchito zokhazo, koma ngakhale kuti mwinaso kuzochita zanga zina zakunja amandipanga kuti amayi chakuti musapange chimenecho, amayi ichi momwe amanditanira Brian kuti mayiphiri. Nthawi zonse tikakhala tikuyenda limodzi tikucheza, basi nthawi zonse amakhala wansangala kukamba nkhani, mayiphiri ino tumwakuti. So Brian imfa yake yandipweteka kwambiri. Pano ndikungokumbukira zonse zomwe timachita limodzi, momwe timachezera, ndi imfa yoti yandiswa mtima kwambiri, izandipweteka. Komanso izo ndimayankhula kumbali ya ine ngati Kafe Maulidi amene ndinagwira naye ntchito Brian ku Times. Komanso apa timagwiranso ntchito limodzi, apa ndili ku State House yali ku MBC, pena zimayenderana, timayankhula namba fupi, koma ndiyankhuleko so kumbali ya president, kuti president imfa iso yakhudza kwambiri. Moti atamva za imfa imene sanakhulupirire, ndosweka mtima nawo. Ndipo anayesetsa kuti ine sindili kumeneko, koma pitani anthu anga mukandiyimirire kumeneko. Nde amalawinso ndithu adziwe kuti president athu kulira nafe limodzi za imfa imene ya Brian yakhudza kwambiri, chifukwa kupatulapo kuti amagwira nawonso ntchito limodzi poti anali mboma momwemo, amayankhula naso Brian ndi president kucheza. Nde imfa imeneyi nawo yaswa mtima ndithu kwambiri. Pepani.
Ni mmene motu mmene alilira Mike Cathy Maulidi dziko la Malawi. Pakadali pano ndili ndi mmodzinso mwa anthu amene anagwira nawo ntchito kumene ku Times, Mayi Leah Malekano, amene wanso padakali pano chifukwa chakukwera kwa maudindo akugwiranso ntchito zina ku nduna umene wazofalitsa nkhani. Ndakulandirani Mayi Malekano, choyambirira pepani kwambiri chifukwa cha kuluza ndithu kutaya mbale amene inu pakadali pano chithunzithunzi chake ndi zimene amachita zidakali mutu. Ndinene kuti kulankhulaku mwina tungolankhula kuti tikungolemera kulankhula. Komano kuima panopa ndikumanena kuti tikukamba za malemu ku Brian Banda ndi chinthu chowawa kwambiri. Ndi chinthu chimene pofika panopa kwa ineyo personally ngati Leah Malekano chikundivuta kuchimvetsetsa. Nditabwera pamalo pano ndimaona ngati kuti mwina ndangobwera pena kukanika kumvetsetsa, koma mmene ndayamba nokuona kuti kodi zikuchitikadi kuti Brian Banda wapita ndi chinthu chowawa kwambiri. Ineyo Leah Malekano ndagwira ndi ntchito ndi Banda pobanda kwa kanthawi kochepa, koma ngakhale ndikunena kuti ndagwira nawo ntchito kwa kanthawi kochepa, koma ndi munthu amene kuyambira kalekale ife tili ku sukulu tikuphunzira za utolankhani. Mwinanso kuti tipite ku utolankhani komweko ndi chifukwa cha ntchito zawo zimene tinkaona nthawi imeneyo. Ndikumbukira ali ku Times, ku Capital FM akupanga Capital Street Talk. Ndi program imene timayimvera kwambiri tili ana achichepere. Popita ku skulu amatilimbikitsa nthawi zonse, timaganizira voice yawo ndi kulimba mtima kwawo. Apenaso kumaita kuyesezera. Mawu awo kuyesezera kuti mwina uzimveka ngati iwo. Ndikumachita kuyesezera, ndikumaona kuti munthu wolimba mtima chonchi bwanji kumakumana ndi nduna, president, kumafunsa mafunso mosanjenjemera, mosatere, kumayimirira ndithu Malawi. Chinali chinthu chotilimbikitsa kuti mpaka nanafenso timalimbikira utolankhani wathu kuti tizafike pamene iwo anafika. Pa nthawi imene ndinapita kukagwira ntchito ku Times ndikukakumana ndi Brian Banda ndikumagwira nawo ntchito ndithu limodzi. Kwa ineyo ndinachitenga ngati kuti ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Komano chimene chinandilimbikitsa ndi munthu uja kuti nanenso ndinali mtolankhani, koma ndikamamuona ndimamupatsa ulemu waukulu kwambiri. Ndikati ulemu waukulu mundimvetsetse chifukwa chokuti ndi munthu amene even panopa sungathe kunena kuti ineyo ndikhoza kupanga zija zimene Brian Banda amapanga. He was a unique person paika. Amafunsa mafunso molimba mtima, mosawopa, mongoyimira Malawi, pena mwina kumachitanso kufika paja pofunsa funso limene olo even iweyo ngati mtolankhani sungaliganizire, koma iwo amatha kufika madera ngati amenewo. Kupatulapo zimenezozo ndi munthu onena zokuti amalemekeza amayi. Makamaka kwa ifo kuti tikutumphuka kumene amakulemekeza, komanso kumatha kumakupasa upangiri weniweni mokutenga ngati kuti iweyo mwina ndi mwana wawo kuti akuphunzitsa ntchito. Nde kumva lero kuti Obanda apita ndi chinthu chowawa kwambiri, ndipo tizakumbukira chifukwa chakulimba mtima kwawo, koma pamwamba pa zonse kuyimirira Amalawi. Ndakuthokozani kwambiri chifukwa chopeza mphamvu pang'ono kuti tiyankhulane. Panonso ndili mmodzi mkhalakale ogwira ntchito ku bungwe la MBC ameneyo ndi Frank Kapesa. Ndikatswirinso odzi okuwerenga nyuzi komanso kulemba nkhani komanso kutola nkhanizo. Akapesa mavuto ndi amene ife ndife okhumudwa kwambiri mtsiku la leroli. Imfa ya Brian Banda yakhuza posefe. Choyamba ndine kuti ngati ife ya MBC taluza, atolankhaniso aluza, ooneranso aluza, omvera aluza. Chifukwa tukamba za mkulu yemwe anali kadaulo pa ntchito yace. Brian Banda was an excellent journalist. Ndipo akagwira ntchito yace masawa kuti apa pa ntchito yagwidwa ndi munthu wemwe akudziwa ntchito yace. He taught us the virtues of fearlessness. Kufunsa mafunso osakhala ngati unyengerera, funsani mafunso mpaka chomwe kufuna mve uchimve bwinobwino. Suti akafunsa funso munthu kuthawa basi ungofika wayaza kuti amafunsa abe mafunso ena mpaka zomwe kufuna amvezo ziveke. So Brian Banda was a very courageous journalist, and the way he mophatikizira
msangulutso wace kufunsa mwa ukadaulo komanso kuti anthu aphunzirepo komanso asangalale ndi zomwe achitazo is something that ife tikuona ngati kuti kupita kwawo taluza kwambiri makamaka kuti amwalira pomwe anabwera kunoko ku MPC kuti atiphunzitsa zinthu zina ndi zina zilipo zina zoti timati kamaona masata izizizi pomwe anali ku Times akuchita bwino ifeso maybe akabwera kuno ndi zangotika pomwe akubwera pano tiyambe kuphunzira zinthuzo pamene akuchoka so ndifo kumudwa kwambiri very disappointed that Brian Banda has passed on ndithu ndikhozana nachoncho hayi pepani akapesa ndithu pepani ziko mwambiri ndimene tu zili kuno ku nyumba yachisoni ya mthunzi kumene tikuyembekeza kutenga thupi la malemu Brian Banda yemwe anali mkulu wa bungwe la MBC amene atisiya dzulo mawa. Monga mmene mafotokozera mudzi kuti kunoko kwabwera anthu ambiri ena okuti mwina mwake amango adziwa Brian Banda chifukwa chongowaona pa television kapena chifukwa chongomva. Kali pano ndili ndi Jonathan Nkuku. Jonathan Nkuku ndi mtolankhani ndithu wolemba nkhani ndithu wapaka nthawi ndipo anagwiranso ntchito ndi Banda munjira zosiyanasiyana kuphatikizaponso ku Times. Ndiye tili nawo pano pepani Nkuku chifukwa cha imfa imene ya mzanu Brian Banda amene inuyo magwira nawo ndithu ntchito paka nthawi yayitali muli ku Times. Ayi naleke nkhani yosautsa kwambiri. Nkhani yodzidzimutsa kwa ife amene tinagwirana ntchito kwambiri. Akakhala kuti muno namumva munthu kuti akudwala kwa nthawi yayitali umafika ponena kuti zangayo anadwala akapume. Komano weya wakumana ndi munthu masiku angapo apitawo mwacheza kenaka nkumadzamva kuti wada nthawi yochepa nkumwalira ndizopweteka kwambiri. So ine ngati nzake amene tagwirana naso ntchito very closely zopweteka ndithudi. Inuyo mwakumbukira bwanji Banda? Tikukumbukira amene mmachita host ma program pena kumakhala ngati kuti mukukangana ndithu mukukalipirana kuunikirana. Anali munthu otani makamaka mukachoka pomwe magwira nawo ntchito paja kuti mwina program yatentha pena mmati hot current yatentha. Anali munthu otani nthawi imeneyi? Ndiambire osati ikatha. Tili mu program imene agwirana ntchito kwambiri Brian ndi program ya hot current. Chinthu chimodzi chimene sitinganchotsere Brian even as sakutimvera pakadali pano ndionena kuti Brian anali munthu onena kuti ndi waluso limene litenga nthawi kuti tidzalipezenso ku Malawi kuno. Anali munthu mmodzi amene olimba mtima. One exciting thing about him as a presenter or as a host of the hot current anali uchionena kuti umapanga naye jail very easily. Anali munthu onena kuti timaita kudziwana onena kuti akalankhula pa Bandawa afune nkagunde apo. That kind of jailing inatipangitsa kuti mwina anthuso adzitsataso program ija kwambiri. So kuchoka kwake ngati ine munthu tikunena kuti ngati dziko taluza nafenso taluza nzathu amene samapanga contribute kwambiri to the media fraternity. Pepani ndipo zimene zachitikazi zosachita bwino. Osatchulapo dzina la Wellington Kuntaja amene ndi amodzi mwa anthu amene anatumphula nkhani kuulusa mawu komanso kukamba nkhani zosiyanasiyana tikamakamba kuno ku Malawi. Munthawi imene amagwira ntchito imene kwambiri ndikukhulupiranso kuti amatha kukumana ndi Brian Banda munjira zosiyanasiyana. Takulandirani Wellington Kuntaja komanso pepani chifukwa chotaya mbale amene anali pa mtima. Mwalira bwanji Banda? Ine ndalira amenewa mwina ndi solo la nsonga ziwiri. Nsonga yambirira Brian Banda timachokera ku dera limodzi. Oh yes. Ndiye ndikumulira ngati mwana wa kumudzi. Oh yes. Iyo chamachokera mudzi mwa Banda village chakufupi ndi kwamvundula uko. Tiye kunthembwe. Yes. Nawo tiye kunthembwe ndi tiye Kuntaja ndi mafumu amene kuchoka ku Blantyre kuno kumatsika kumakafika kunkula uko ndamene adayangata dera limeneli. Yes. Motero kuti iye amachokera kwa kunthembwe mwa Banda ino amachokera ku headquarters kwa mfumu Kuntajako. Muzochitika zake Brian Banda akukula. Ndi kuti no timamona akukula. Ndi mwana kwa ine. Komanso yekha mawu ake ankamanena kwa anthu amene amachita admire pakhani ya utolankhani mungamanena kale ali ku school ya iyo jamatona inafe. Amatona amachitonena atu kuti ine ndifuna ndzapanga zimene ine mwapanga. Koma china ndabisa nchonena kuti adapanga mutiposa. Fa ina afe ngati timankhula apo njavo koma mmene amafunsira mafunso nyamata uyu nthano mati kuti iyeyu zikuti bwanji adabada na luso limene nuna feso asweta dabwa lidachokera kutumpha kuchokera kuchileka naye amba zintchito zosiyanasiyana. Lero ndi mwana amene ino inenula mchadi mayi kuchokera ali wang'ono koma anafikiza napoti mpaka na
anapanga zinthu zamphamvu zonse zimene ankhale dziko la Malawi likudziwa. Atolankhani amene akubadwa padakali pano akubwera ali mu industry padakali pano aphunzirepo chani mwamsangamsanga kuchokera kwa Banda? Banda aphunzirepo kulimba mtima, aphunzirepo kukhala ndi cholinga chodziwa kuti kodi utolankhani ntchito yake ndi chani, kuwapatsa anthu zonena kuti azidziwe komanso kuwauza anthu zinthu zofunika zenizenizo. Ndikune kuti akangotero apanga utolankhani umene ndithu makhala uti anthuso kumadziona kuti utolankhani ntchito yake ndi iyi. Chifukwa zambiri anthu makhala utolankhani osadziwa kuti ndi chani, koma Brian Banda anapanga utolankhani kuti uoneke kuti ukukhoza kupanga chitukuko cha dziko, can contribute to the growth of the nation. Pepani kwambiri akuntaja chifukwa chotaya mbale ameneyo. Ameneyo ndi a Wellington Kuntaja, mmodzi ndithu mwa ma veteran o khanizo khuza kufalisa mawu mdziko muno, komanso anali ndithu anzawo a Brian Banda. Momwe tafuti mwa anthu amenewa ndi Steve Kondwa Banda, nyamataso amene ndi mtolankhani amagwiranso ntchito ku wa wireless imeneyi yo yakanema ya mibawa makamaka kuli la wireless imeneyi kuno ku Blantyre. Inu mapanga ma program ophunzitsa kuziwitsanso a Malawi kukhala ngatinso mufanana nako ndi a Banda choncho. Mutamva za imfa yawo munalandira bwanji uthenga umene? Choyambirira chisoma sendi nakhulupirire. Zinandivuta kuti ndikhulupirire chifukwa chokuti wiki yathu yomweyi timakonda kulankhula pafupi. Nandimbira fona achimwene ndifuna ndipatseni moni amakonda ndora achimwene because anthu ambiri amona ngati tinali pachibale my brothers koma ayi ndithu nde timangoti achimwene. So zinali zowawa mwina pano pomwe ndakhulupirira kuti nkhani ja ndiona koma anthu yonse sinimakhulupirira kwambiri, ndipo zinandivuta futi nditamva sinami ndatsegula mimba mpaka ndatsegula lero mama soneza kuti zandivuta kukhulupirira. Inuyo ngatinso munthu mmodzi amene mapanga ma program okuza ndale okuza zinthu zosiyana-siyana mdziko mwathu muno, chinthu chimene mungatifotokoze kuti koma uyu wagona apa amene tili kuno kuti tinyamule thupi lake anali katakwe? Brian anali dolo. Brian amadziwa ntchito yake. Brian sanali munthu amasewera. Ine ngati pali munthu mmodzi amene sinimaphonya kuona program yake anali Brian. Siningafike pa Brian ndipo vuta munthu kufika pa Brian. Anali ndi luso lobadwa nalo, anali ndi luso la nkalasi, amadziwa kunena kuti ndikapanga program kapena ndikacheza ndi munthu wakuti kodi amene yoyo ndi otani. Mampangitsa munthu kujejema kuti akakumana ndi Brian pa interview. Ende si munthu kuti umachita kuona kuti walemba script walemba ma questions koma zimakhazi uchoka zinthu ja mood for munthu jamakhala kumudziwa. Anali ndi luso lapadera lomwe silinganene kuti tidzampeza wina chapompa. Ndimangophunzira kumuona kuti kamapanga misonkhano fero panga misonkhano koma mandipatsa chidwi kuti misonkhano yake amapanga bwanji akamatsegulira kuti ma programs ake amatani akamacheza ndi anthu amatani. Tikakhala pa program pa chimwina ma programs athu anali ofanana koma ni munthu amene ndimakhala kunena kuti ineyo amandipatsa chidwi kwambiri, ndipo timati kapanga programu ndimankhulana naso ndikapanga programu timacheza koma lero ndiwachaya athu zinthu zotero zoti tinali pachiza komano ni munthu onena kuti kumbali ya ife ya media ndisanami tata ya munthu kuzamva kuti no wapita kwa card director general wa MBC anali ndi maso mpenya abwino mwina chaka chisanathe kupeza kuti taluza munthu ngati ameneyo ndizowawa kwambiri kudziko. Pepani program ena osiyana-siyanaso nthawi imeneyo aliki Pepani ndikuziwa zoti uli ndi chithunzithunzi cha nthawi ina mutakhala mu studio mukuchita program yako gwanji mukutambasula zinthu zimene zachitika pa mmawa wa tsiku limenelo, uli ndi chithunzithunzi chimenecho. Pepani usawasowa bwanji a Brian Banda? Brian Banda anali munthu woti he had a sense of humor komanso amatambasula zinthu mmene zilili mosapyatira. Mmati mukakhala pa program mwina ofunsa mafunso ndiyeyo amakufunsa mafunso oti iwe ngakhale uli mtolankhani wotinso umafunsa mafunso anthu ena umaganizabe kawiri katatu usana yake. So anali munthu oti anali waluso lake mukamayamba program ija amayiyambabe mwina mwake ngati mwathabwala moti ndikhupa kuti linali luso loti apange attract attention ya anthu. Pambeto pake program ikamayamba umakhala munthu uli ndi nyonga, uli ndi chidwi walwamo mkatikati andi zonse mwina ukufotokoza
chifukwa choti wayamba ndi mphamvu. So mwachidule ndikhoza kunena kuti ndi munthu oti mwinaso enafe tidaphunziranso zambiri, apart from kuti timakhala limodzi pa maprogramu ngati kwa Gwanji, kuti iye amakhala ngati guest, enafe kukhala ngati host, koma afterwards enafe zimadzapezeka kuti nafeso ndife ma host. Timatengera luso lake mu zinthu zosiyana-siyana kuti mwina nawenso kamapanga host program. Of course he was unique, koma umatha kuonabe kuti nzanga luso ili nenso ntati mwina ndatengerapo ziwiri zitatu ndikhoza kupanga present program bwino. Pepani Alik Ponche amene nditu kwa ino amene makhala mukutsata bwinobwino monga amene afotokozeranso aini wakewo pafupifupi kulikonse amakhala limodzi ndi Brian kugwira ntchito. Ntchito yawo amati akamagwira pena amabweretsa msangulutso pa uwiri wawo nimene zimayendera ndi mmene zatelemo anenanso okha apa kuti alibe chonena. Ku MBC pafupifupi anthu onse aku MBC akamukira kuno kungosiya okhawo amene ali pa wireless ndi pa television. Akuluakulu osiyanasiyana ku MBC alinso konkuno kotero kuti pano ndili ndi mkulu woyang'anira ma program ku MBC amene wandi Philip Business. Philip Business afotokoza okha zambiri kudziwana kwawo ndi malema a Brian Banda. Business mavuto ndi amene watigwerawa ndikudziwa kuti inuyo kupatula kuti mwataya bwana ntchito mwatayaso nzanu ochoka naye kumudzi. Tangofotokozani munadziwana nawo bwanji Brian Banda? Zikomo kwambiri Cosmas. Ndine ochoka kwambiri chifukwa bwana anga Brian Banda ndinakumana nawo magawo ambiri. Ndifotokoza gawo loyamba kuti timachokera mudzi umodzi kuchileka primary school. Tinayimbira primary school imodzi, timakhala desk imodzi. Ndiye zomwe ndivuta kuti ndivomere zomwe ndivuta takulira limodzi. Nthawi inata tijoina ku MBC tinawalandira. We are very close, tinagwira ntchito limodzi, timakhala ngati kuti munthu ndi mkono wake. Kudzafika nthawi imene anakhala bwana wathu Director General. Ndiye mkhoza kumvetsa kuti ukumpatsa ulemu bwana ameona akula naye koma ene ulandira ulemu wake. Tinene kuti bwana komanso amene anali nzako kuphunzira skuli imodzi kuchokera dera limodzi ndikumamuona ngati bwana osamuona so ngati kuti amene wakula naye. Ndiye kumamva izizi situkudziwa koma pali zinthu zingapo zimene tiyeni atiphunzire kuti Yehova anatiuza kuti tidzapita ndithu. Timulemekeze Yehova kuti anatipatsa mbale, anatipatsa nzathu, anatipatsanso mtsogoleri wathu. Ndiye pali zinthu zingapo zimene mafuna ndinene. Timati confidence pa Chingerezi zinali ma Brian. Confidence kuzikhulupirira. Anthu ambiri akamba luso lake lofunsa mafunso amalimbikira ndithu mosaopa. Munthu ukakhala pa chilungamo sumaopa. Ndipo olo munthu akakhala kuti zemba funso lija iye amayesetsa ndithu kuti mpaka na ukangokhala pa chilungamo sumachita mantha. Brian amakhala pa chilungamo chifukwa yake mantha adalipo ena akudabwa luso lake losaopa chifukwa kuti amatsindika kwambiri kukhala pa chilungamo. Titati tonse tidzenda moteromo zina zikhoza kukhala kuti zili bola niko. Pali gawo lina limene mafuna ndifotokoze kuti mmene timakula akamba zambiri za utsogoleri wa kumpingo zimene adayamba kale tili ku primary. Timangoti abusa ine sina ligawo langa ngakhale ine ndimalowera ku seminary koma iwo ndithu amaoneka kuti zawo ndi zimenezo. So ndingofuna kufotokoza kuti munthu uzipanga discover your purpose. Ndiyang'ana kuti chauta mphatso yanga imene andipatsa ndi iti. Ndiye ndimaona ngati kuti ndi zinthu zingapo zofunika zimene ndingaphunzire mwa zambiri zimene ndaziona mwa malemu Brian Banda. Tingoti mzimu wake uwuse mumtendere. Thokoza Yehova adatipatsa ngati mphatso. Yehova yemweyo watilanda ndituti. Ndiye paja amanena kuti muzonse tiyamike komanso tithokoze Yehova. Tingotero ndithu koma tipemphe onse amene achepere amene akuyamba ntchito imene yawo tulankhani ayang'ane moyo wa Brian. Pali zina zimene ayenera kuphunzira ndipo adzapindula nazo. Timati titero ife ndi ochoka kuno ku MBC imene achokera Malawi. Tikuti pepani. Pepani. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.